For di djabièrnè e isla a kuminsá eksperensiá basta awaseru i pa djasabra ku djadumingu ya gobièrnu a emití un flash flood warning pa e áreanan di kustumber na e isla i a hasi un petishon pa negoshinan konsiderá sera trempan pa asina trahadónan por yega nan kas. Meteo di Sint Maarten a indiká ku e kondishon di tempu instabil lo kontinuá den e dianan aki. Aktualmente, e Ministerio di VROMI ta sigurando ku tur kaya afektá pa inundashon den fin di siman ta keda limpi i aksesibel pa e públiko. Nan a pidi tambe ku pa fasilitá nan trabou no subi kaya si no ta nesesario pa hasi esaki. Collective Prevention Services, CPS, ta hasi un yamada na tur siudadano pa nan yuda prevení brotenan di sangura den nan área despues di yobida. Un sangura por reprodusí den un par di milimeter di awa, pues mester check tur kaminda òf opheto ku por tene awa i bòltu esaki den bo kurá i besindario. Asta check bo matanan. CPS ta kòrda tur hende ku sanguranan ta plama e malesanan di, entre otro, dengue, zika i chikungunya. P'esei ta importante pa prevení ku nan ta brui. Pa loke ta trata e tan esperá konsierto di Burna Boy, lamentablemente esaki a keda posponé pa un otro fecha, mirando e situashon di wer i inundashon lo no por ta responsabel pa esaki sigui. Un desapunto pa tur esnan ku tabatin nan karchi pa e djasabra anochi, pero nan ta komprondé ku e lo no ta responsabel pa esaki por a sigui. E organisadónan ta trahando huntu ku e maneho di Burna Boy pa asina pone un fecha nobo.